Ib hnub no kuv hu tsis tau koj, hu tsawg zaug los hais tias xov tooj tsis kho. Xav tsis thoob cas yuav thaj ntev tag npaum, hu kaum tawm zaug yeej hu tsis tau koj li. Tsaus ntuj lawm rov hu xov tooj tsis qhib, hu koj tsis ntsib ntshe yog muab xov tooj tua. Ntshe koj dhuav thiaj li tsis xav tham kuv, yog vim li cas koj thiaj tsis xav tes kuv? Kuv lub xov tooj hu hu rau koj, nws twb yuav tuag mus. Yog koj tsis tes, nws twb liab tag, cas koj tseem tsis paub thiab? Ob peb hnub xwb leej twg los paub koj tag. Qhib xov tooj muaj lus yuav nrog koj tham, vim muaj qee yam tau ua rau kuv me siab. Tham ib pliag yog dhuav mas tuag xov tooj, kuv mam tsis nroo thiab tsis hu rau koj lawm. Kuv lub xov tooj hu hu rau koj, nws twb yuav tuag mus. Yog koj tsis nug, nws twb liab tag, cas koj tseem tsis paub thiab? Ob peb hnub xwb leej twg los paub koj tag. Qhib xov tooj muaj lus yuav nrog koj tham, vim muaj qee yam tau ua rau kuv me siab. Tham ib pliag yog dhuav mas tuag xov tooj, kuv mam tsis nroo thiab tsis hu rau koj lawm. Nyob zoo yog phooj ywg na, tam sim no ces kuv coj tus kwv no thiab ob kwv no ne, tuaj kuv thaij txhais qhov koom fu rau peb sawv daws saib na. Nyob zoo tus kwv. Ces hnub no kuv tuaj ntawm no koj yuav ua koom fu rau, qhia koom fu rau peb sawv daws saib no, koj ua nib quav rau cov phooj ywg sawv daws tau saib na. Zoo siab ntau. Kuv ces kuj tsis paub thiab tiam sis mas rau qhov tias yus txawj txaus yus siv xwb tiam sis mas ua ib nyuag qhov me ntsis rau peb cov phooj ywg sawv daws tau pom thiab tau paub. Es tias leej twg tseem keej tshaj thiab no los ho muab qhia rau peb thiab kom peb ua tau ib qhov zoo tshaj qhov no mus na. Yog tias peb haiv Hmoob lawm ces ib tug sib pab ib tug ces tias nej muaj leej twg paub tshaj los qhia rau peb thiab kom peb ua tau ib qhov zoo tshaj plaws qhov no. Ntawd muaj tsaus ntau na. Txawm tias tsis zoo los peb sawv daws zam txim na, qhov twg yuam kev los qhov no yog peb ua si xwb na. Qhov no peb tab tom kawm xwb no na. Ces nej twg keej dua los kuj qhia rau peb thiab no na. Nyob zoo na. Yog ntawd na, piav txog tias saib ntaus li cas es nws yuav tiv, nws yuav thaiv nws tus kheej hu li cas no ces Zaum no na peb tso tus liab no ntaus tus dawb no tiam sis mam mam ua xwb na. Ces piv txog hais tias tus liab no na, yog tias ua ví dụ tias nws yog tus dawb nyob twj ywm, nws yog tus liab no tuaj ntaus ces tus liab tuaj txog tus liab yuav ntaus li cas nws, es saib nws yuav thaiv nws, nws yuav npaj thaiv nws tus kheej saib nws yuav tiv thaiv nws tus kheej li cas kom txhob tes raug nws no na. Phooj ywg na. Koj qhia yuav ntaus ne, koj qhia yuav ntaus kws tib nkaus nrig los yog tib ncaws taw los yog ua li cas? Ví dụ koj muaj lub kws tias lawv muab koj nyom li ko es koj yuav ntaus li cas no mas tsab, koj muaj lub kws. Koj muaj zog koj muab kuv txhais nyem mob kuv, txhais no ua tsis nkawj tiam sis kuv tsav ze no kuv nom li no. Ib yam li tseev nkaus, ib yam tseev nkaus tes li nyem. Ntaus tsis tau kuv li. Ces tias ntaus ces kuv txhais no xwb kuv ntaus koj txhais tes lov thiab kuv ntaus tau koj qhov ncauj thiab. Ua qhov ko ua mam mam ua mas. Ib yam li no ntag, nej cov phooj ywg nej tsum saib kom meej meej na. Txawm tias ib yam ua tsis lo zoo los tias nej tseem paub qhov tshaj thiab nej qhia thiab na. Li no na, kauj ruam yuav tsum mus li no na. No na. Li no mas lawv thiaj li ntaus tsis tau yus. Txhais tes lauj pais yuav tsum zwv thiab no na. Lauj xis no thuav li no.